He patapatai nā Action Station Aotearoa i kōkiri inātahi nei e whakaatu ana i te tokomaha Māori e hiahia ana kia nui ake ngā tohu whakamaumahara i te Māori me ō tātou pūrākau. I kōrero a Te Rauhiringa Brown ki ngā kaiwhakahaere i te kaupapa, Te Rauhiringa, kei a koe. Ā, tēnā koe, Ōrini. Ā, i ngā marama tata nei, kua kaha kitea e mātou i te whakakorehanga o ngā pakoko i Aotearoa, otirā te ao. Ā, nā runga i tērā tūāhuatanga, i tirohia whānuitia e Action Station ki ngā hiahia, ā, ki ngā kare ā-roto o Ngāi Māori e hāngai pū ana ki ēnei pakoko. Ā, anei ngā hua i puta. Panonitia ngā pakoko wenarau i Aotearoa. Koia tā te rangahau hou a Action Station Aotearoa. What we found was that 66.5% of Māori would like to see colonial statues and monuments removed. That's really only half of the conversation because what Māori are saying is that actually we would love to see more public space dedicated to our stories, our people, our narratives. Hei tā te tumuaki o Action Station, mā te whakarewa i ngā pakoko Māori, ka mōhio ngā whakatipuranga ā haere ake nei ki te āhua o ngā tūpuna rangatira o te motu me ngā hua nui i puta i a rātou. When asked, would you like to see more Māori people, pūrākau, stories, represented in our public spaces either through statues or art installations, monuments, public dedications, etc, 96% of Māori said yes. He āhua 110 ngā whakapakoko i Te Whanganui-ā-Tara, o i te tāone, ā, he āhua 10 o aua whakapakoko e hāngai ana ki tētahi pūrākau Māori. Ko Te Uri o Rangitāne o Wairau kai te arataki i te petihana ki te whakakore i ngā pakoko o te whānau Wakefield e noho nei ki Pōneke. Mēnā tātou ka waiho i aua whakamaharatanga Otirā ka whakarangatira i a rāua. E whakaae ana tātou ki tō rātou na mahi te haramai nei, ā, me te patu i te tangata, te tāhae i te whenua, te patu i te ahurea. Koina anō. Hei tā Hines, he tini ngā kōwhiringa Māori hei whakarākei i ngā tiriti o Te Whanganui-a-Tara. Taku tupuna a Tara, tuatahi ake, nāna tēnei whanga. Tae rawa atu ki ngā mea i tae mai i Hawaiki, Whātonga, a wai ake rānei i tae mai runga i ngā waka, Ko rātou i hoea Te Moana-nui-a-Kiwa ki ngā mea pēnā i a Te Puea Hērangi, Whina Cooper, ā, ngā tama toa, wēnei tangata kua roa e whawhai ana te whawhai a te Māori. Hei tāna anō, e pūrengarenga ana te iwi i ngā kōrero a te Māori. Kia mōhio mai koutou, kei te whakamahi a Action Station Aotearoa i tēnei rangahau, i ēnei tatauranga kia pai ai tā rātou āwhina, tā rātou taunaki i te hunga rangatahi e whakarite petihana kia pai ai tā rātou whakakore i ētahi pakoko. Hei tā Lauren, hei tā Laura, ehara ko Safari anake, he tini ngā rangatahi Māori e para ana i tēnei huarahi. Orini. Rawe ēnā kōrero Te Rauhiringa Brown atu i Tāmaki Makaurau.